7. Süt. Süt. Alma şırını. Alma şırını. Süt. Süt. Al kettik, жалғастырайық. Медина, сен не ішесің? Ben şırın içemem. Керемет, Лиза, сен не ішесің? Ben süt içemem. Керемет, Мади, сен не ішесің? Ben su içemem. Керемет, Медина, сен не жейсің? Ben tavuk етін yiyemem. Керемет, Лиза, сен не жейсің? Ben nar yiyemem. Керемет, Мади, сен не жейсің? Ben alma yiyemem. Керемет. Ben şırın içemem. Ben tavuk етін yiyemem. Ben süt içemem. Ben nar yiyemem. Ben su içemem. Ben alma yiyemem. Алма, жеймін бе, ішемін бе? Я, жеймін. Су ішемін бе, жеймін бе? Я, ішемін. Нан жеймін бе, ішемін бе? Я, жеймін. Сүт ішемін бе, жеймін бе? Я, ішемін. Сабақ осымен аяқталды. Сау болыңдар!